Azul. Ɣriɣ-d yiwet teqsiṭ i internet, bɣiɣ ad awen-tt-id-ḥkuɣ, ma tebɣam ad as-id-teslem. Yewwi-ken-id Rebbi ad awen-tt-id-ḥkuɣ. Wid ara d-ikecmen ad walin la vidéo-yagi. D yiwen iḥekku-d ɣef zik-nni, asmi ixxamen di lqaɛa merra ttemcabin, myaqraben merra, tawwurt ar tewwurt, amnar ar wemnar, akka i ttwaxedmen yixxamen zik. Donc, i teswiɛt-nni, yiwen yezmer ad yeɣleḍ, imi ad yekcem i tewwurt n wabɛaḍ, ad yekcem s axxam-is, akken wayeḍ, yeɛni, yezmer ad s-id-yekcem netta s axxam-is. Ttemcabin yixxamen, myaqraben, tudrin n zik, ɛla kulli ḥal. U diɣenni, i lweqt-nni ulac tafat, surtout deg yiḍ, ulac tafat, ulac trisiti, l'électricité, ulac lgaz, ulac akk leḥwayeǧ akkenni, tamɛict n zik. Lmuhim, wakin i d-iḥekkun, yenna-yak, lliɣ yiwen ubrid, rebḥeɣ akkagi, rebḥeɣ-d kra n cci. Alors, bɣiɣ ad ṣeddqeɣ, neɣ ad srebḥeɣ wid yellan ar tama-w, wid iqerben, yettilin, neɣ akkagi, wid i ḥemmleɣ, ad ten-id-ɛerḍeɣ ad asen-xedmeɣ imensi. Yenna-yak, dayen i xedmeɣ. Nniɣ-as i tmeṭṭut-iw ad d-theggiḍ i wass flan ad d-ruḥen, ad d-neɛreḍ wid ara d-iruḥen, ad d-ɛerḍeɣ wid ara d-iruḥen bac ad ččen imensi yid-neɣ. Tenna-yas yerbeḥ, y a pas de problème, ad nexdem ayen ilaqen fell-aneɣ. Yenna-yak yeqḍa-d, yewwi-d kullec, ihegga-yas-t-id i tmeṭṭut-is, nettat ad d-theggi kullec i tmeddit ar imensi. Surfet-iyi. Yenna-yak, umbeɛd, mi d-ihegga kullec, netta yeffeɣ akka, mazal ur d-tewwiḍ ara tmeddit, ur d-yewwiḍ ara imensi, yeffeɣ ɣer berra, iruḥ akka ar tebḥirt, idewwer dinna, armi d-yeɣli ṭṭlam, d lmeɣreb, imdanen ẓẓullen, arma ẓẓullen, mbeɛd ad d-kecmen ar yexxamen. Netta yekcem-d akkenni d ṭṭlam, iruḥ-d ar uxxam-is, ad d-yekcem, ad iwali tameṭṭut-is amek i d-thegga akkit ttawil. Yekcem deg uxxam, nniɣ-awen ixxamen ttemcabin, armi iwala tameṭṭut-is teḍleq akka dihina ɣef srir. Ɣef srir, amek akka ur d-theggi walu, yexleɛ. Yenna-yak, yeṭṭef-d aɛekkaz, yeɣli fell-as, yekkat-itt, yewwet-itt, yewwet-itt, tenna tettɛeggiḍ, a mmi, hop, hop, hop. Iɛqel-is, aziɣ mačči d tameṭṭut-is, aziɣ mačči d axxam-is, d axxam n lǧar-is. Yekcem uxxam n lǧar-is, yekkat tameṭṭut-is. Yenwa d tameṭṭut-is ur d-theggi walu. Aya tussiɣ. Yenna-yak yeffeɣ-d s tuffɣa n leɛqel, iɣumm-d axenfuc-is, yeffeɣ-d syenna, iruḥ d tazzla s axxam-is, juste à côté, ar tewwurt, tawwurt ar tewwurt, akka wen-nniɣ, amnar ar umnar. Yenna-yak iruḥ ar dinna, dɣa yekcem, yufa tameṭṭut-is thegga-d kul ḥaǧa. Oh, kulci yewwa, kulci ihegga, kulci iṣeffa, kullec. Yenna-yak argaz-nni yeffeɣ-as leɛqel, amek wteɣ tameṭṭut n lǧar-iw, tura lǧar-iw ad izɛef fell-i, ad ixdem un scandale, ad nnaɣ nekk yid-s, yuɣ-itt kan kemda, yessusem, iruḥ ixdem, ruḥen-d wid i d-yeɛreḍ bac ad ččen imensi, ruḥen. Ččan imensi, mi nsa am akken yeḥzen, axaṭer yugad, yeqqim i lxuf ɣef wayen yexdem. Yenna-yak, iḥekku-d, yenna-yas, qqimeɣ di lxuf, lxuf d ameqqran ɣef wayen i d-yeḍran. Yenna-yak, bon, ččan imensi, ruḥen wid i d-yeɛreḍ akkit. Yenna-yak, qqimeɣ ssmana deg uxxam, ur ffiɣeɣ ara. Ssmana deg uxxam, yenna-yak, ukreɣ ad d-mlileɣ lǧar-iw, ad d-mlileɣ taǧaret-iw. Yenna-yak, kummneɣ deg uxxam, ugiɣ ad ffɣeɣ. Inek, umbeɛd xedmeɣ lkuraǧ iman-iw, nniɣ-as obligé tura ad teffɣeḍ, d ass-ik ad teffɣeḍ. Acu d akka, winna dagi? Inek, ffɣeɣ, inek ruḥeɣ ɣer ssuq, qḍiɣ-d, inek, ɛeddaɣ-d ar yiwet tḥanut iznuzuyen akka iǧenǧun n ddheb d lfeṭṭa d wayen yettabaɛen. Inek uɣeɣ-d yiwet teqlaṭ dinna icebḥen akkagi. Inek wwiɣ-tt-id. Inek imi d-wwḍeɣ, inek ruḥeɣ direct ar wexxam n lǧar-iw, sṭebṭbeɣ-as, yeffeɣ-d lǧar-iw. Inek imi d-yeffeɣ, nniɣ-as i leɛnaya-k, semmeḥ-iyi kan ayen i d-yeḍran. Ur rriɣ ara ddehn-iw, d ṭṭlam, ɣelṭeɣ i tewwurt, kecmeɣ ar wexxam, wteɣ tameṭṭut, ur iyi-texdim walu, ziɣ d tameṭṭut-ik, nekk nwiɣ d tameṭṭut-iw, nwiɣ d axxam-iw, ad iyi-tsemḥeḍ i leɛnaya-k. Ini-as acu i d-teqqareḍ akkagi? Ini-as nekkini ur sliɣ ara akk taqsiṭ-akini. Ini-as ur yi-d-teḥka ara tmeṭṭut-iw, ur d-tenni awal ɣef wayakini. Ini-as ur k-id-tenni ara. Ini-as wellah ma tenna-yi-d. Ini-as mi tella yiwet lḥaǧa. Ça fait une semaine, tameṭṭut-iw tbeddel akk. Tbeddel complètement. Amek i tbeddel complètement? Ini-as tbeddel ar ccɣel-is, nettat zik mi ara d-tekker testehzay, tbeddel ar ccɣel-is, txeddem leqdic-is di lemkan. Lmuhim, tbedd akken i tlaq, ini-as tbeddel complètement. Ini-as kif i d ayen d-yeḍran. Ini-as i leɛnaya-k, awi taqlaṭ-ik, ur tt-id-ttader ara akk. Ini-as au contraire, terriḍ-iyi-tt-id ar ubrid, attan tura txeddem ccɣel-is akken i tlaq, lliɣ ccetkayeɣ d acu ɣef tmeṭṭut ur txeddem ara ccɣel-is akken ilaq, akken ilaq. Ini-as awi kan truḥeḍ ad truḥeḍ. Ini-as d aya kan ara k-id-iniɣ. Terriḍ txedmeḍ-iyi un service, en quelque sorte, ma nenna-t-id s trumit akkagi. Ini-as ruḥ kan, ad k-ibarek Rebbi. Ma yella tuɣal ar lḥal-is n zik, ad k-in-ɣreɣ ad d-truḥeḍ ssmana nniḍen ad s-tefkeḍ tiyita akken ad tqeɛɛed. Voilà, d acu teqsiṭ i d-yeḍra, amek la conclusion-ines, anda tiswiɛin imi ara yeɣleḍ, yettawi-d ayen lɛali. Mi diɣenni tameṭṭut-nni ur tt-id-teɛqil ara, tenwa d argaz-is i tt-yewten, ur tufa d lḥeqq-is, imi ahat ad tt-id-yewwet bac ad tt-id, xas yeɛni diri tiyita n tmeṭṭut, yeɛni win i d-iniɣ kan, nhedder-it kan akka ɣef zik, zik, awal sin, surtout nekkni Leqbayel, awal sin ad yerfed afus-is, ad yewwet tameṭṭut-is, yewwet tameṭṭut-is, ad yewwet weltma-s, ad yewwet yelli-s, meɛrufit nekkni Leqbayel, akkagi i nettwaxdem, akka netturebba, netturebba deg zik, akkagi yella wayakini. Donc, voilà, taqsiṭ, yeɣleḍ, yewwi-d ayen lɛali, u diɣen winna, xas akken d tameṭṭut-is iwala lǧar-is d lɛali-t, d tuɣelṭin i yeɣleḍ, ur yezɛif ara fell-as, au contraire, qqimen akken i d lxawa, deg ubrid lɛali i ileḥḥun, ad yesdum Rebbi tilufa n lɛali, akkagi ḥaca tiyita. D ayen kan ara wen-id-iniɣ i teqsiṭ akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, taqsiṭ wwiɣ-tt-id lwad lwad, tamacahut wwiɣ-tt-id lwad lwad, daxel n tkeṛṛust i tt-id-ḥkiɣ, ay xaṭer teẓram temɣer ntettu, ugadeɣ sya ar d aliɣ ar wexxam anda zedɣeɣ dakini, ad ttuɣ taqsiṭ akini, ur wen-tt-id-ḥkuɣ ara, donc axir ad wen-tt-id-ḥkuɣ akka tura. Tanemmirt-nwen, tanemmirt akk i wid yettabaɛen tiqsiḍin-nneɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.